Merhaba dostlar. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Acer markasının Nitro 5 AN517-52-569D modeli bir laptopunda SSD ve RAM yükseltme işlemleri nasıl yapılır göstermeye çalışacağım. Faydalı olması dileğiyle. Öncelikle belirteyim, Acer Nitro 5 laptop şahsıma ait dostlar. Yaklaşık bir ay önce satın aldım. Cihaz beraberinde SK Hynix markasının 16 GB DDR4 3200 MHz'lik tek modül RAM'i takılı olarak geliyor. Bu RAM'in yanına Team markasının Elite modeli 16 GB DDR4 3200 MHz'lik tek modül RAM'ini satın aldım. Bu sayede hem çift kanal bellek teknolojisini aktif etmiş olup veri aktarım hızını arttırmayı planlıyorum ve hem de bellek miktarını 2 katına çıkarmış oluyorum dostlar. Bununla birlikte depolama tarafında Samsung markasının 500 GB kapasiteye sahip M.2 NVMe Express SSD'si takılı geliyor. Yine ben bu SSD'yi ikincil depolama alanı olarak kullanmayı düşünüyorum. Birincil sistem diski olarak da Samsung'un 250 GB kapasiteli 970 Evo Plus M.2 NVMe Express SSD'sini kullanmayı planlıyorum dostlar. Çok fazla zamanınızı almamak için videoyu hızlandıracağım ve bazı gereksiz bölümleri keseceğim. Şimdi cihazımızı dikkatlice sökmeye başlayalım. Sizlere iyi seyirler. İşleme başlamadan hemen önce uyarıda bulunmak istediğim bir husus var. Şayet bilgisayarı yeni satın almışsanız, ki garantisi vardır bu cihazın, kesinlikle kendiniz müdahil olmayın. Mutlaka yetkili servisle iletişim kurup destek talebinde bulunun dostlar. Aksi durumda cihazınızı garanti dışı bırakabilirler. Yahut da işinin ehli bir bilgisayarcıdan teknik destek alabilirsiniz. Burada karar size kalmış.
Evet kıymetli dostlar, nihayet montajını yapmış olduğumuz bileşenler sorunsuz çalışmakta. Bu saatten sonra ilk fırsatta yeni takmış olduğum Samsung 970 Evo Plus 250 GB'lık SSD'ye temiz bir Windows 11 kurulumu yapacağım. Faydalı olduğunu düşündüğüm bir videonun daha sonuna gelirken, sizler de bilgisayarlarınıza buna benzer bir yükseltme işlemi yaptırmak isterseniz adresimize bekleriz dostlar. Kanala destek olmak adına videoları yararlı buluyorsanız beğenmeyi, abone olarak yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayınız. Daha güzel yarınlarda, yeni videolarda buluşmak ümidiyle. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın, hoşça kalın dostlar.